Nan salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Degimina da·alni video-de ian, bang·arangan iani kosakoba video tarichina gita demand ka·aha. Chong·motin join button-ko maikai enable ka·achim. Degimina angade mijarangonin enable ka·na gita man·ahachim. Dege ong·genchim ong·oba anga enable ka·ja. Uni gimin, jen somoio 30000 subscriber ong·gen, uni ja·mano anga enable ka·gen inba. Uni gimin finally mijalni bako an·chingni channel-oba 30000 subscriber ong·aha, uni ja·mano da·alo angaba enable ka·gen, uni gimin na·songna practically ka·enba mesoketgen. Video haida on·tisa bakronaba donga, dege ong·genchim ong·oba chakchike niangbo, uni gimin namenba na·songna anga details ong·enba skiaha, uni gimin na·song namenba niangbo, unode na·song join button-ko maikai enable ka·na gita nanga, mai mairangko dakna gita nanga, mairike ka·genchim, ia pilakrangni gimin na·song namenba skianiko man·gen. Uni gimin video-ko na·song bon·e nina gita na·song joton ka·bo. Uni gimin da·ode mobile screen-o re·genok, mobile screen-o re·angon an·ching full screen-o on ka·e nibo, ong·jagenchimode na·song pingchinge nikgen. Da·ode an·ching mobile screen-o sajok, indikemingna an·ching video-ko niengon full screen-o nibo mo. Ian dike donggenchim ong·ode, iano na·song nikenga, auto rotate donggenchim ong·ode, iako off ka·atbo indike. Mo portrait mode-o donatbo indike donggenchim ong·osa full screen-o nikgen, ong·jagenchimode rotate ong·e dongagen mo. Uni giminsa bang·a manden aganenga full screen-o nina gita man·jan inba ne. Uni giminba nang·ni full screen donade ong·jaenga inba aganenga, ian na·songna u·iataniko on·atenga. Andikemingna an·ching enable ka·na gitade Chrome browser donggen, Chrome browser-ko open ka·bo. Uni gimin na·song changgenchim ong·ode direct na·a YouTube Studio-na re·angbo direct changgiparangde. Video-ko on·tisa skip ka·enba. Changgijarangna mesoketenga, iano ia search bar-o search ka·bo, youtube.com inba ba YouTube inba search ka·ebo, angode ia YouTube donga. Uni gimin tarak tarak na·songna mesoketgen, bang·batan iani giminde changaia, login-rang ka·na gita mo. Uni gimin nang·ni channel-ko login ka·bo, je channel-ko na·ara join button enable ka·na gita siengachim. Iano na·song nikgen three dot, iano click ka·atbo, desktop site ka·kujagenchim ong·ode desktop site. Ia nikenga indike tick mark ka·atna gita nanggen, angnide donga desktop site. Uni gimin nang·ni dongjagenchim ong·ode desktop site ka·e ra·bo. Aro na·a login ka·bo mo. Iano nang·ni logo nikaigen, ia logo click ka·taibojok. YouTube Studio. Uni ja·manode ian dike nang·ko rimbagen. Dikemina iano na·song nikaigenok. Iano monetization-ni symbol-ko, ia monetization-ni symbol-o click ka·atbo. Indake nakatgen. Dikemingna ianoba na·a click ka·na gita man·aigen. Mo, dikemingna ianoba ia membership-o click ka·eba, maibana gita man·aigen. Uni gimin anga ia membership-o click ka·atenga. Angnide skangnin enable ka·na gita man·achim, indiba enable ka·ja. Dikemina 30000 subscriber ong·joko ka·gen inba donaia. Uni gimin maina 30000-ba subscriber-ba nangamo bisongni niamni gitade. Mitamrangna skangan man·aia. Dikemina haitan nang·o man·a man·kujaman iaibo ianon mesokaigen man·genchim ong·ode ne. Click ka·atbo membership-o. Dike nakatgen, dikemina iano na·song nikenga, explore next steps, iano click ka·taibo. Uni ja·manode indake nakatgen, dikemingna ia skanggipa step-ko na·song nikenga. Set up your membership offers mo, iano start ka·taibo, ia start-ko nikenga. Start ka·taibojok. Press. Da·ode na·song ia nikjok. Iano nibo mo. Level 1, level 2, level 3 una nikgen. Dikemina na·a aro level add ka·na gita sikgenchim ong·ode no, level add ka·na gita man·gen. Mo, level add ka·na gita man·gen na·a sikgenchim ong·ode. Unisina na·songna anga iano na·songna ianoba na·songna nibo nikenga. Low level, medium level iano tangka maiba add ka·aniko na·song nikna gita man·gen. Uni gimin iani giminde agre agana gita nangjawa. Na·song an·tangtang kulijokon ma·siaigen, nikaigen. Dikemina skanggipa level-o click ka·atbo iano. One level. Dikemingna iano na·song nikenga iano. Unnamed level, iano na·a bimingko on·na gita sikgenchim ong·ode on·na gita man·gen, nang·ni je dake sika on·na gita man·gen, skanggipao. Mitamrangde silver inenba on·a, mitamrangde mo, indike on·na gitaba man·aigen, na·a on·na gita sikgenchim ong·ode. Uni gimin, ianode na·a jekon bimingko on·na gita sikachim, indake on·na gita man·gen. Iano anga on·genok. I will full support inenba donaijok, uni gimin bang·e letter sena gita man·jawa iano. 25-san sena gita man·aia, uni gimin I will full support on·jok mo. Uni ja·manode iano na·song nikaigenok, iano direct deduct ka·aia nang·ni country-ko ne ianode. Na·a Bangladesh-ni ong·genchim ong·ode Bangladesh ong·aigen. Lemnachande India, uni gimin India-ni iano nakataigen. Uni gimin iano select price, select a price, badita na·a price-ko ra·genchim iano select ka·na gita man·gen. select ka·bo. Nang·ni hisapni gita mo select ka·bo, iano donga medium. Anga medium-niko ra·rikgen. 299-ko ra·rikaina. Medium-niko anga dongen. 299-ko donaigen. Angade ge·sasan tariaigen jokona mo. Uni gimin 299 on·enba na·song maibana gita man·gen, join ka·na gita man·gen. Uni gimin 299-ko donenga. Uni gimingna iarangde mamungkoba rakna gita nangjawajok. Iano create perk inggipao click ka·atbo. Perks. Iano na·a dingtang dingtang maibarangko on·na gita man·gen, behind the scenes videos. Unikon bisongna mesokna gita man·gen, askenchim ong·ode mo. Dake mingna early access to videos, shoutouts in videos, iarangko rakna gita man·gen. Bako nang·ni namnika. Uko na·a donna gita man·gen, membership only live streaming iako donatenga. Dake mingna aro dongen anga. Create one more perk, iano click ka·atenga. Iano an·tang dongen mo. Iano an·tang segen. Dake mingna. Iako donatani ja·mano full support ka·ako man·gen nang channel-na. Dake mingna iano na·song nikenggipa mo. Full support ka·ako man·gen nang channel-na, iakoba donatenga. Aro nina maimai dakgipa perk-rang donga, uko nina naminba ninba na·songna donatna mo. Photo and status update. Iakoba donatna. Iarangko nang·ni namnikani gita donaibojok mo. Uniko donatani ja·mano. Uni gimin iano de mamungko rakna gita nangjawajok. Ong·jokba mo. Uni gimin ian dake na·song select ka·ebo nang·ni namnika gita donna gita man·aigen. Uni gimin description-ode on·jabo ong·aigen, ba on·na gita skenchim ong·ode on·na gita man·aigen iarang mo. Iarangode. Nang·ni skasa on·na gita skenchim ong·ode on·na gita man·aigen. Dake mingna level 2. Level 2-o click ka·atenga. Ukode angade on·jawa, uni gimin na·song on·na gita skenchim ong·ode on·bo. Angade ukode delete ka·ataigen. Delete level. Uni gimin iakoba nan delete level ka·ataigen. Level 1-san ong·aigen mo. Dake mingna. Ong·aijok angade iano submit for review. Iano click ka·ataibojok ne. Click ka·ataibojok. Uni ja·manode iano na·song nikenga. I understand that want my offer in review and approve. Inggipa iano tick mark ka·atna gita nanggen iano mo. Tick mark ka·atbo. Right chin. Ja·mano continue ka·ataibojok. Continue ka·atbo. Continue ka·atani ja·mano iano tick mark ka·ataina gita nanggen ianoba. Tick mark. Ja·mano submit ka·ataibojok ne. Submit. Iano na·song nikenga. In review, review ka·gen mo, review ong·gen. Uni ja·manode, uni gimin ia skanggipako na·song nikenga. Upload badge and emoji, iako na·song nikenga. Iano start-o click ka·ataibojok ja·mande mo. Na·songna gimikkon setting ka·e mesokatenga anga, start-o click ka·ataibo. Click ka·jokode, dake mingna iano niken skanggipao badge mo. Emoji. Dake mingna iano skanggipao na·song nibo iano upload my own. Nang·ni badge-rang donggenchim ong·ode na·a upload ka·na gita man·aigen. Angade YouTube-nikon jakkalgen. Iako na·song nikengaba na·songba iano jakkalaibo nama use generic YouTube badge mo. Iano angade click ka·ataigen. Iarangan ong·aigen, na·song iano nikenga da·ode. Dake mingna membership duration, dake mingna preview. New membership-na ong·genchim ong·ode ia nakatgen. After 1 month, iarangna mo. Dake nakataigen, iano na·song niaibojok mo, badge-ko. Uni ja·manode next ka·ataibo, iano next nakataigen. Next. Dake mingna na·song emoji-rangko on·na gita skenchim ong·ode, nang·o emoji-rang donggenchim ong·ode. Nang·o emoji-rang donggenchim ong·ode iano na·song emoji-rangko on·na gita man·aigen. Dake mingna angade emoji-ko on·jawa. Ba save ka·jawa. Dake mingna save ka·ataigenok, da·si maibakpakon mo. Save ka·ataigenok. Uni gimin iaba done ong·jok na·song nikenga. Iaba done ong·jok. Indikemingna da·ode iano na·song nikenga, announce your membership. Iano click ka·atbo, ia start-o mo. Click ka·jokode, iano na·song nikenga, upload unlisted video mo. Nang·ni membership-rangna iano na·song video-ko upload ka·na gita man·gen, na·a skangan video tarigenchimode. Iano click ka·atbo, upload unlisted video. Video-ko ra·jok. Ia video-kode only member-rangnasan ong·aigenok ne. Iano title-o uiatani, indikemingna. Iade membership mangmangnasan ong·aigen ne. Next. Ba na·song skip-ba ka·na gita man·aigen ne, skip-ba ka·na gita man·aia, ba save ka·atna gita man·aia. Upload. Mamungkoba sejawajok. Indikemingna na·song upload ka·na gita skenchimode upload ka·bo, indikemingna done ka·atna gita man·aigen, done ka·atbo. Done. Ka·atjahang upload. Iaba done ong·ahaba mo. Iaba done ong·jok. Indikemingna ka·mao do·de na·song nikenga, post to welcome new members mo. Iano na·song nikenga, ianoba start ka·atbo. Start. Indikemingna iano create community post, iano click ka·atbo. Community. All channel members, iano nikaigen mo, all channel members. Click ka·atgenok, indikemingna write a message, iano sena gita man·gen. Post ka·taibojok, post. Nikama indike ong·gen. Membership only iano nikengaba mo. Mitela namgipa support-na. Indike on·enba ong·jok, back re·bagenok do·de. Iaba done ong·jok, do·de nikengaba mo. Iaba done ong·jok, do·de iano done ka·taibojok ne. Done. Ong·jok, notification-ba sokbajok angona. Indikemingna ia 100% ong·jok. Turn on ka·taibojok ne, bikkan ong·aia. Turn on ka·taibojok iako ne. Turn on. Aro changsa aganenga turn on. Enable ong·aijok ne. Indikemingna nikama, enable ong·aijok, mamungkoba dakna gita nangjajok. Indikemingna ian ong·aijok. Indikemingna by chance, na·songna anga mesokatenga. By chance na·a iako join membership-ko disable ka·na gita nanggenchim ong·ode iano na·song nikaigen, na·songna mesokatenga. Disable channel membership mo. Na·song channel membership-ko badiaba somoirango na·a namnikjagenchim ong·ode, disable ka·na gita skenchim ong·ode, disable-ba ka·na gita man·aigenok. Ma·sijak do·de. Iano click ka·enba na·song disable ka·na gitaba man·aigenok. Disable ka·na gita skenchim ong·ode. Uni gimin anga ka·dongo na·song sakantin ma·siaigenok. Uni gimin namnigenchim ong·ode video-ko like, share na·song ka·atna gita gualnabe. Uni gimin na·song sabarang membership join ka·na gita skenchim ong·ode join ka·bo. Na·songna anga full support ka·gen mo. Uni gimin na·song jajrengna gita nangjawa. Uni gimin sakantikon mitelbea video-ko bon·e nianina.